Yan guys, okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan o. Ito pa, again. Yan. 1, 2, 3. Yan. Yan. Iba. Yan. Ganun. Dito sa gitna. Yan. Ma'am, ayusin mo. Dito ka, gitna. Ayan. Yan, ganyan yung shoes nyo. Ganyan yung shoes. Yan. Okay. Ito pa. Yan. Yan, Gabi. Yan, ganda. Yan. Ganyan, Gabi. Ganun. Yan. Ganun mo lang. Yan.